Setu, ok, neuze, Diket anezhi. Neuze, daoust hag emañ skolaj Plijidi ganeomp? Ah, skolaj Plijidi ket deut war a seblant. N'eo ket deut skolaj Plijidi?